Nyob zoo los koj Hmoob Av Liab, Hmoob tsi os? Hmoob Xyooj los npe hu cas? Malis los, Malis muaj tsawg xyoo los Malis? 16 xyoo xwb, nyuam qhuav noj noj mis tawm los xwb yog? Nyob twg tuaj? Los Meej Kham. Tsis paub tej ko li lauj. Os, thiab Thaj Luam no los. Los koj dab tsi los Malis? Kawm mos rau los, ces koj nyob nram Thaj Luam nrad yog? Los nej pov pob tau tsawg hnub lawm? Los nrhiav puas tau tus hlub? Tiag los? Ua, yuav kom kuv nrhiav tus zoo cas rau koj na? Tus cas tau los, yog li thov koj tus npawb rau kuv. Los ok, kuv mam nrhiav tus koj, kuv yog koj cov nus Muaj Xyooj os. Es kuv mam nrhiav kom tau ib tug yim rau koj.